Enw Tîn Evans, fi'n 30 blwydd oed, dod o Pontyberem yn wreiddiol a byw yn Caerdydd nawr. A byw yn Caerdydd nawr, fi yn gweld eisiau Pontyberem. Fe credu beth o'n i'n hoffi amdano fe oedd yr teimlad o'r cymuned. So oedd pawb, ti'n cyrraedd lawr y stryd, oedd pawb nabod ti. Fi gweithio i Lysens rhoi cymorth i pobl yn nabod. Fi'n mwynhau'r swydd. Fi'n teimlo ni'n gallu rhoi rhywbeth nôl i pobl yn abel. Mae bod yn person abel yn gwneud fi fwy penderfynol. Fi eisiau jyst gwneud popeth fi'n gallu. Fi'n y gwyliau, mae gyda fi passion mawr am mynd ar gwyliau a gweld y byd. Fi'n mwynhau bod tu allan, fi tu allan mor aml a fi'n gallu. So fi a ffrind wedi prynu kayak, so ni'n mynd aml mas ar y môr. Fi wedi ymuno gyda ysgol syrffio i pobl yn abel, so fi'n mynd syrffio gyda nhw. Fi wedi prynu hand cycle, so gymaint hand cycle, so fi'n seiglo pa mor aml a fi'n gallu hefyd. Nes i wneud Swansea 10k fan hyn, so oedd hyfforddwr fi yn y gym, oedd ei wedi gwneud fi i fynd i wneud 10k. Ys ddim lot o siawns. Oedd ddim gyda fi unrhyw diddordeb mewn pleidleisio o blaen. Fi ddim yn siŵr pam oedd ddim gyda fi diddordeb, jyst bod yn person ifanc, jyst byw bywyd, byw yn bybl bach yn unan. Fi wedi gweld dros blynyddoedd diwethaf pa mor bwysig yw ei bleidleisio, oherwydd mae popeth fel y polisïau llywodraeth, popeth yn cael cymaint o dylanwad ar bywyd y pobl yn enwedig, pobl yn abel. So, os nag chi'n mynd allan i pleidleisio wedyn, fel i chi leisio nôl a cona wedyn am y polisïau pethau newidiau sy'n dod mas.